on the Chattahoochee. It gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Kumusta? Kumusta ka mo? Kumusta laban kita ka mo? Good morning. Welcome mga tugang sa itong programang Morning Hirit. Sabado ngunya pizza. Anong pizza size tabi? Pizza size ngunya yun ano? Anti-bispera kan piyesta sa Banwang Dalaga. Oo talaga ha. Bispera palang anti-bispera. Kaaga po 7, bispera, ito pa ang kapista. Diyan po mga tugang sa Daraga Albay. Magandang morning po sa Indo Gabo. Kumusta pa may mga birthday ngunyan? Happy day. Good morning, Tabi Pading Ray Romero. Magpakataas sapagkat baka ka mahulog at magtamo ng kahiyan sapagkat ihahayag ng Panginoon ang iyong mga lihim at hayagan kang ibabagsak. Sirak 1:26-28. A blessed Saturday everyone. Salamat Tabi Padikong amigo. I love you. Okay. John tayo tabi akong monitor tabi digdi John. So yan o, ito akong monitor. Thank you pa rin. Araw mong paling rin magayon naman ining sa imong pinadrasa kuya. Huwag kang magbabalat kayo. Yung ba nang gadadi ha? Huwag kang magbabalat kayo sa harap ng mga tao. Huwag kang magpakataas sapagkat baka ka mahulog at magtamo ng kahiyan sapagkat ihahayag ng Panginoon ang iyong mga lihim at hayagan kang ibabagsak. Human agad ano yun? May mga nangyari na baga ano? Ha? May mga nangyari na bagangon niya ng mga panahon na di? Ha? Yan may klase. Nagtapos kami kasubanggi, ang triposan kami, alaw na. Hindi. Pahinga lang kung ano, si Kuan, si Boy kasi. Patuwa po. Sorry. Galing nga pagkaga. Sa totoo lang, sabi ko kay Councilor Alan, inyong kagawad, baka pwedeng planuhon sa mga masunod. Adalan ining kwan mo niyan, ining ginibong mo niyan. Imagine nagpon sa prosesyon, sa presentasyon alas 3, assembly alas 2. Nakaabot naman sa Ibalong Park alas 5 ang hapon, pasado alas 5. Kaya di pa bang kada contingent pa igwapang presentation na pag-abot mo present ka. Tapos inapod girare tigwa sinek another mga siguro mga 7 minutes presentation. Duman sa ampangan kang stage. Salbatana. Inabutan kami junior ki quarter to 12. Sa bago. Pero okay naman. Mga 10 or 9, okay man gayon.
Yung pamamatanga. Yung mga birthday. Ano yan? Niya na aldaw. So settle Kuya tabi na ano yan. Pag-check mo na tabi sa YouTube, tabo na sabi ni Angel, wala lang audio. Pag-monitor mo tabi sa audio ta. Pero Angel, nakaka-text ang kamot na yung boses. Nakaka-text si Angel, walang boses. May abuman. Dahil nag-umaisos ko. Anyway, kaya mag-ingat-ingat tabi ha. Di magparapaoran ko di. Ibagan ko mo yan. Dari nagkaigwang biglang nag-transition. Ako nga ni kaso hapon. Pag-una ko, sipunon ako. Ini naman ko lang tabi ikibulong. O sige. Bueno. Apulong ta daw sa pag-asang kumusta ang panahon niya na di. Kang rawit-dawit ni Paring Ray, tabi. Gurang maging aki dapat magsalugar. Gurang maging aki dapat naglulugar. Igual na dajon, okay na dajon tabi. Okay na da. Sabi ni Ate Angel Mustasa, ika po Diyos ko ang tamang dalan. Ang liwanag na yaon sa saimong isipan na nakakaaram kan gabos sa kinaban, umawon ka sa gabos an sa imong aran. Mga tugang salamat po, Diyos marhaynal daw. Sa Diyos kita pirmi, sa iya mag-umaw. Ang mga katukduan niya, padanayon sa buhay, de kita malagalag kung siya ang kasabay. Ini para sa gabos na sa kuyang titulo na gusto kong ipaabot para sa Indo. Katuyuhan po kay ni. Ulit. Mali. Ini para sa gabos na sa kuyang titulo, ang sa kuyang titulo na gusto kong ipaabot para sa Indo. Katuyuhan po kay ni sa diit na makatao, nin pagmamakulog sa bagay na iniyo. Bako man po gabos na mga kamagurangan, ang gusto kong paabutan o ngani pukawan. Ini para duman sana ng ibalingawana, kantamang pag-uugali, tanganing igalang. Igwang pangyayari, nagurang na mismo. Anday mo masabutan, minsan ang motibo. Igwang paki-aramon sa trabaho kan iba, siguro dahil selos atum-atuman ka. Lingaw na kan sa diri kung paano ilulugar. Ang nawawara na respeto, paano igagalang. Kung padagos ang pandaraot, nin buhay na may buhay, pwedeng sa kariribukan, dai makalikay. Dapat bagaan gurang, basihan kan mga aki. Magpasunod, magpahiling, nin tamang gawi-gawi. Pero kung ibang gurang, iyo ang labi-labi. Papaano pangarugan kung pabaya na sa sadiri? Para duman sa sablay na minsan ang memorya, unang inaki na itauta ang pasensya. Mga aking ang isip, tataong magpadara, paggalang sa mga gurang, dai paghalea. Pasalamatan niya to ang aking mabubuot,
tataong magrespeto sa gurang namumuot. Inspirasyon ta pinadakula, sa marhay pinaarog, igwang disiplina, naglilikay sa maraot. Kung kita naghahanap para kita igalang, magpahiling nin tama para makuata iyan. Magi kitang ihemplo kan ngara na karahayan, gurang man maging aki, dapat naglulugar. Ray, I love you, Padi. Tama ni Pading Ray. Love you to, Padi. Padi, maray na agad natin sa iyo. Natumbok mo, Padi. Ha? Mag-aki o gurang, dapat po naglulugar. Dapat minsan bagaday, taman na, Padi. Kung gusto mo nga na galang ka, dapat magtultol ka kang gibo-gibo mo, di ba? Ay, nako. Thank you, Paring Ray. Maray na agad tabi, amigo. Mag-text tabi, mga tugang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Yan, ha? Good morning, Henry M. Warang aksyon ng LGU Tabaco sa dalagan kan traffic dili sa Ampang kan Bulwagan. Grabe ang parking sa Tinampo. Tapos, dyan sa Palaog sa Mormons, grabe ang parking kan mga pigi-repair na mga motor. Ano na tayo? Ipailing ta daw kay Jomar ini tabi, ha? Ipailing ta daw tabi kay Jomar ini, ha? Na concern ini kan listeners ta dyan tabi sa Tabaco City, ha? Siguro nakatutok ini permi dyan sa tuya na ako ta picturean ko, ha? Tay forward ko tabi kay Jomar, ha? Forward ko tabi kay Jomar. Ade, picturean ta, ipaabot ta tabi kay Jomar bien. Ngani po na sure kita, mga tugang sa, ayan, ha, forward ko na kay Jomar. Ngani na ma-follow up niya tabi, ha? Ngani ma-follow up niya tabi ni na sitwasyon, ha? Diyan po, mga tugang sa tuya tabi na palibo. Alright, sige. Dagdagan tang report, hali po dyan sa luwas. Ano kaya ang mga baretang bareta? Ngunya na pag-aaga. Sunod na taon, 24 oras na, Ang arin. Anibalong Festival. Iyo talaga. Anong oras ka mo natapos sa radyo kasapon? Mga alas 7. Alas 7. Oh, kaya daw ako. Aminabot Kamusta? naman sa kuan, alas 7 talaga, so maliklim na. Yung time man kami pwede makabalik, nangaragi kami, kisay na daw itong mga highlands. First time kitong makaagi dumaan. Saka mga at Dahil man makabalik, grabe ang tao baga. nagsiriblagan kami ka sa Banggi, salbatan na, alauna yung midya. Maaga? Aga na. At ang aga na nga ni. Hindi ka na nakaturog. Si Sarah nagkaturog na sa auto. Hirap man. Pero sa masunod na taon, pwedeng matapos yun. Mga araw kaning oras. At ako, kaya sabi ko kay Kagawad, Walang tulugan. adalang kimaray. Adalang kimaray. Tabata natukdol kan Pulanggi. Oh, So pagiging champion sa Ibalong Festival, 500,000 pesos. Chavez, Na-disquido. Yan pati naman si Mayor, sani? Congressman, Giselle. Giselle. Buda si Congressman Salceda. Buda si Vice Mayor Milia. Ay, active Yan siya. naman. Very active. Moral support. So Mayor kang, Vice Mayor kang libon niya. Ano naman. Nagparaga man. Pero sa rong konsyan. Siyempre, tamahalat kang resulta. Gare-eleksyon. Ha? Gare-eleksyon. Ano, ata na nga ni. Garo eleksyon. Nagtapos so awarding quarter to 12. Iyo. Ano sa mo sa amin mga kabli duman. Bako na nag-alaw na imedya kami nagtripasan. Yan pa. Ano? Story.
Dahil lamang ko na-inspire. Dahil lamang ko pwedeng kauron pagkatapos. Wala na, pirot na. Perot na nga ni. So na-interview kong mutya. Urulian na. Ngunya, nasa na ngunya, naka-duty. Naman nga ni. May Pero nakiuron wala man sa kita. kuya duman na, girl, soron mi ka naliputo na sa nata. Nakiselfie sa na, wala man. Baya, isa na. Malo. Kaya kumbinsido naman. Besa na? Amo, Dyan sana kita sa... Kumusta dyan sa 3rd district ko niyan? konsiderado ng Gabos resign. Oo. Mga lang kaon opisyalis kan DPWH. Oo. Kung saan pag-confirma rin inin sa rong opisyal. Oo. Nin, di ba kan departamento na nakaulay kan DCGB News. Oo. Pon sa pinakahalangkaw Mm. na pwesto Regional Director Pababa District Engineer. Oo. Gabos na sila palang konsideradong Resign. resign. Director, Assistant Director, District Engineer, Assistant District Engineer. Nakauron nga ni niya to. Nyata niya ako tanago yung pay ka. Oo. Uday pa man nga yan, courtesy resignation. Kaya mo pwede bayaan. Kaya man pwede bayaan. Tamaga depende ito sa May approval ito. Oo, nasa Kunyan, habang pasina, may ito kay approval, ikaw pa District Engineer. nasa under observation sinda pagkatapos scrutiny o scrutiny. Pagingo to. Oo, hingutuhan. Kansandang mga records kung igwapanin mga reklamong nakakantos. Magadepende ni duman sa mga reklamong nakakanto sa DPWH. sa Sa Presidente. Oo. Kaya Mm. kung igwa mga nag-arabot duman, ibabaralidate yan. Nanggad. Tapos pag napatunayan, intensyado ka na, akseptaro na itong Yes. courtesy resignation mo. Tama. Game over ka na. Oo. Ikadan ka na sa DPWH. Ay, hinda. So, yun yan ang sitwasyon tabi, Bibi. Adik dito sa tuyang kapalibutan. Di ko pa, dapat pa napalop tang kay Ate Lucy, ano? Siyempre aram yan, tapi ayos sa kambuong DPWH. Bata may nakanto sa court. Kanso dahil pag yung mga uro investigasyon, dahil pa in-expose sa zona Iyo baga. ni PBBM. Dere girero. Ang mga nakaparada daang mga vehikulong service. Oo. Sa mga puwerte. Iyo baga di. Pero kanso, Oo. nasa Let's pause. investigasyon na sa mga karag-karag na Bilang mga sa service. utong sinarake, bilang karag-karag. Service karag-karag na tinarago kayo ito. Iyo mo nang dati. Oo. Siyempre pag Oo. luxury ka rin service ni boss. Oo. Ngunyan lang, mga kuha na. Oo. Mga segunda mano na sa nagayon. Oh, Yan, tabi, Bibi. Oo. Yan, sigan rulo. Pagparasendan ka kan mga reklari. Nangga. Yan, Oo. wala nga, may tinampong dahil tapos. May tinampong ngayang unrailings nga uto sa ibong. Kara ko lang kang mga makusugod sa reklamo adi. Mabulo, gari na bring kang dike. Oh, kanday man na. Pwedeng figuran mo nagbubulos dumanan mga reklamo sa sa Granny Arcan presidenteng magaresibikan mga reklamo. Sa kabaga, sa Basta inako niya ako may history na surprise lang madigdi si PBBM. Amo nga ning iya Oo. amo nga ning iyan problema ngayon. Kaburo magkirilawan nga sa ngayon. Igwa pa kitang natunugan. May nervyos adi. May nadingugan pa kita. May senador man daang partido man sa mga nag-iimbestigar, nagpapakalap man ki mga ebidensyas, Oo. digdi sa satuyang palibot. Oo. Diyos ko. Ano na yan? Sidawan taramaan ka ni. Yan sa BBP, sa tayong mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy. Kasubanggi duman sa Sawangan. Bakit ito Sawangan? So, nailingan mo sa... Dumang kami sa Ibalong Park. Dumang kami sa Ibalong Park. Naka-red shirt ka po. Iyo po. Ito so, bado mi duman sa ano yan. Duman po kami sa kuan. Duman po kami sa area na tatapusan kan ano ini kan Ibalong Street Presentation. Yan. At nagtapos quarter to 12. Pagkatapos nagkaraon kami ta,
Naggurutom na, mga malungsi na kami. Kasubanggi. Si Shara, hinatod midigdi sa, sa may harong niya. Si Boy, buda si Sumobil, pauli sa decisive. Si Jasmine, may sundo da siya. Yan, kasundo sa Sentro Caligaspi. Kung nga pa akong sundo. Nga ako, sige. Matanga na, maaga. Ay, nako, sabi kong problema tayo. Anyway, tabi. Pagkasama si Hindi naman ko din paracetamol baka magkatulog ka sa bago. Tagaringan niya ako, delikado yun niya. Nauran-uranan kita. Headlines kan mga bareta. newspaper front page. Enot sa morning hilig. Newspaper front page. Enot sa morning hilig. Kasabay yung mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, paring Mar. Anong latest dyan? Hearing kan Appropriations Committee Aha. na 100% kan mga pinagdiriran niyang mag-courtesy resignation, nakapag-sumite na yung resignation as in pigadala na yun as we go balitan ang performance kan mga ini. Ayun. So nag-resign ka boss pa. Gusto mo yun pa di? Kasabay si Bicol Region na di? Ta. Sa tuya. Gabos. Ang deadline lang hanggang kasasarong aldaw na hapon. Kaya kasod na kapag deklarar na si Secretary Dizon na tapos na official na pag-courtesy resignation niya, nag-comply na. Ayun, okay. Pero dahil hindi pwedeng maghali, pwede silang kasuhan ng abandonment. Ayan. Kung- Hanggang sa dapat approval, dapat sinda. Okay? Doon bagay ang mangyari, kung aprobaran, mamatos-matos. Yan. Pero Oo. kung dahil, Mantenido. Mantenido sinda. Roger. Okay. Okay, Integrated Bank of the Philippines, kinundinar ang substandard, Na? ghost projects, naglansar ni nationwide anti-corruption campaign. Anday ko talaga pa di masabutan kung paano pagigibang ghost project na yan. Paano daw gigibo yan, adi? Basta, Imagine, di ba yung kahit may project engineer yan, may inspection team, gabos iyan, may kuha, nabayadan, pinirmahan. di ba? May kuha, paano? Oh. Paano man? Grabing kusog gibon ta gibon man. Dahil May- parang implementar. May kunya, may kurot sa bahan. Ano? May, Di man may kurot sa magigibot bahan. kay sarong tao sana. Iyo, di. Oh. Oo. Kaya, di man masabi ngayang day aram kan sekretary. Oo. Kaya pag nadali kan, anito, apod ni Presidente, command responsibility. Iyo. Oo. Alright, Secretary Dizon, pinahold ang bayad sa Wawaw Builder sa Sims Construction. Aha. Pararehong kontratista, ang minakuha o minapungot kan project kan DPWH sa apat na administrasyon, magbuon kay Arroyo hanggang kay Marcos, Oo. sigon sa Philippine Center for Investigative Journalism. Pararehong mga pangaran. Para riyo, Oo. Salbatan, ano? Apat na administrasyon na, di mga 20 taon. Di mga binding doon, Alawig. Oo. Okay. Congressman Saldico, 90/60 ang blood pressure. Kung kaya kinagaypuan ng extensive check-up sa Estados Unidos, kung kay Congressman Pido Garbin. Oo. Mga bumbero na mali. Oh. Matapos mabiktima ng AI, generated na sulo sa Manila. Nailing mo. Ultimo na sa nang sulod. Gigibo na kang AI, So, ano? pinadaran sa group chat, Oo. picture na nasusulo, nagkakaraba sa sarong truck. Oo. Nagdaralaga, dapat na mga bumbero, Oo. pag-abot duman, tanoson sa truck, di man nakalayo. Aha, okay. Ito pala AI generated. Nailing mo na yan. Kaya, ang sabi, pag nadakop-dakaan, 50,000 Aha. ang multa. Ay, nako. Alright? Malacanang, sinugo ang PNP na bantayan ang mga grupong pigpapadatulan ang flood control issue para magparibok. Aha. Dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Oo. inatulan na guilty kan DPWH sa Ghost Flood Control Project. Sinikada na sa pwesto. Sinikalang tulos, ano? Oo.
Kino yan tulos ha? Roger. Rimati tulos. Oho. Mga makusugo na ang buot ko niya na di. Iyo. Mga makusugo na. Kanindot na dayon presidente nagre-revoke. Dahil mang kinakusog kibot ano? Roger. Mhm. Pero maray man yan nganing makiaram na sa mga tao. Oo. Ida ang padaraki mga retrato po da Nanggan. mga ibang mga Nanggan. detalles. Oo. Difícil man na magparataram sa nang dayang ebidensya. Tama. Mm. Alright, Paranaque 2nd District Representative Brian Yamsuan, inumaw man si DPWH Secretary Mrs. Dizon Oo. sa pagsasabing mga ngaturog na sinda ni Nanong. Oho, oho. Pilipinas, target, ang turismo, Mm. asin mas dakol na produkto na ma-export sa Cambodia. Oho. Malacanang pinamutikan ng aligasyon na may nakatagong agenda sa investigation in flood control project. Oho. SUV na ginamit sa kidnapping na diskubre sa Laogang Kamkrami. Ayun. Oho. Ano na yan? Ano, ulitan na ba na SUV na ginamit sa kidnapping Oo. na diskubre sa Laogang Kamkrami. Kaya mo niya, pigirin bistigan ang gabos na auto naman. Dal matana ni. So, sarong SUV na ginamit sa pagkidnap. Oo. Yun sa kampo grabe na ko Yaw, diba? Nahiling mo na iyan. Ayos mga. Nasa Pilipinas talaga tayo. Ano nang ribok ini sa Pilipinas? Ano na ini? So, in fairness pa di, kang inot, di ko na dagong yung kapanon ni Digong. Iba mang kisyo. Pero bako mangarong kayo ni? Iyo. Salbatana. Nasa kampo grabe so, auto na ginamit sa pagkidnap. Oo. Ano ba yan? Oo. Pero di makalintar pa ang pagyo mo gani. Ayun daw. Sa Martes, Martes? 1.40 sa imo. Piso sa muli yun. Sa mga paragamit ng katipong, 80 Ay, nako. Pwedeng magbago pa yan, pwedeng bumaba. Dapat pa lang pa din, lakaw-lakaw ta, hanggang sa digdi sa mga ranis na dapat. Ano eh? Oo. Di ba para harayo? Tamagas turo sa krudo? Maray mo baga mag-walking tapos. Oo. So palad niya, sugab ka mga palad niya, pigpilapan man kang palad Kapag mo. ka, anya. Nag-walking-walking ka mo, nakahulog ka mong duwa. Di? Tapos naman sa ibong kantuloy, nailing mo, si misis mo ang kasabatan mo. Kung dati ngayon. Yeah. Mhm. PYC Enterprises sa Kabanian, Orsite, Aha. para ma-explicaran ka mo asin ma-demonstrate Yan, kung paano yan. paggamit po kayo ito. Aha. Basta anywhere tumumang ka mo, maski sa kinaban mo sa abroad, pwede ka mong makapalda dito sa Pilipinas. Yan. Aha. Alright, alis sa news, bye. Sini po si Marnila. Good morning. Thank you, Paringmar. Front page. Enot sa morning Sa mga hirit. headlines Newspaper in the front morning. page. Enot sa morning hirit. Yep. Yan po ang mga baretang-bareta ngunyan na pagkaaga sa tuya tabing programang Morning Hirit. Good morning, Pag-asa. Good morning. How are you today, Miss Alexis? Maray-ray man po. Nata gani, makulamang maray. Taan si magmaray-rahay. Nata po ito. Pag ano kaya, pag Pag? pangbanggi, pero may kaya akong medyo nagamuni-muni. Nata, ano pigmuni? Pagparamuni mo, ikaw na. Ano pagparamuni-munihan mo na maugmambuhay? Wala man. Wala ka man, wala man. Epekto gayud kan mga bigadangog kong mga kanta, mga kung ano. Anong paborito mong kanta? Sangon yan. Ano? So, pinatugtog ko kaso bago. So, Ano da? hello ba gani? Hello? Lionel So, Richie. hello, is it me you're looking for? Tama? Apo. How I wonder what you are, and I wonder what to do. Hello. Ito naman paborito mo na kanta iyan. Ay, nadangog ko an.
Kaso hapon, tapos lain na wara sa isip ko. Tik para patugtog ko na sa Grabe, na LSS baga ako. Iyo. Grabe, adi. Namundo ka. Ay, dahil man. Teka ba naman? Dahil naman ta. Nag-upload ka na. Yan ang gusto ko sa imo eh. Kaya dapat, hello? Is it real? You're looking. Ano, kumusta lamang ang dako na nag-upload mo niya na aga pag ma-upload ka. Dako ma. Opo, ako nun pa ang nag-upload mga alas 6. Pag ako nag-upload sa imo, di man na-istorbo mari ang trabaho mo dyan. Ay, dahil man. Ay man. Okay lang ano? Opo. Ma-duty ka sa Lunes? Opo. Ah. Lang, ano na. Ano oras? Alas 6. Ay, sayang. Di mapod ako. 6:30 na gayon. Biyo, pa di. Ay, malingawan mo na naman ka. Dai? Basta, mapod ako 6:30. Ang duty mo sa Monday 6 o'clock. Opo. Di mapod ako 6:30 na. Very comfortable ako sa imong kauron taga sa forecast. Aday? Alaton ko. Alat. Hahalaton mo? O sige. Promise. O sige na nga ni, mag-forecast ka na taba, kadagitan o kan mga listeners ko niya na aga. Uy, di man kinadadagit halimbawa pag nag-upload ako sa imo. Po? Ay, wala. Sige na. Hindi ko manadangog. O, di mo nadangog ka. Ano? Sabi ko. Nadangog ko lang dagit. Awinda. O sige, go ahead. Anong forecast ako niyan? Opo, para po sa ating weather forecast. Kunya na aldaw. Padagos ang epekto ng southwest monsoon or ang paros kang habagat sa bilog na Bicol region kung saan makamamati sa kabikulan ng bahagyang panganuron sagkod sa mga panganurong kalangitan na may pulo-pulong mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldon. Sa ngunyan, igwa po kitang ga-monitor na bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility, si Tropical Depression Lani. Nung si Bagyong Lani ay huling nahiling sa layong 305 kilometers sa west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ni Lani ang lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 55 kilometers per hour. So, itong si Lani ay wala namang direktang epekto dito sa Bicol region. Although, ang associated na habagat ang magdadala ng mga pulo-pulong pag-uran dito sa buong Bicol region ngayong araw. So, ina-expect natin itong si Bagyong Lani na posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas din. So, maliban dito, wala naman tayong ibang piga-monitor na bagyo or low pressure area sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bale, yun po para sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Oy, Miss Alexis. Yes po. Hello. So, monitor kong LPA. Pwedeng ma-develop daw? May pig-monitor akong LPA. Ay, Saling mo, hindi ko ma-develop daw. madaram, sir. Di mo aram itong pig-monitor ko? Ay, malabo gayud ang ma-develop. Malabo, ano? Gari, kuha na di. Kaya pa, adalang kimaraya di, saling mo? Pero arog nga ng tiga sabi sa Pag-asa, hindi natin inaalis ang tsansa. Hindi inaalis ang tsansa na ma-develop yung low pressure. Ade, yung LPA. Ade. Opo. Parang ganun ang sitwasyon, ha? Hindi Opo, talaga hindi natin inaalis ang tsansa. na ma-develop, ano? Opo. Okay, sige. Sabihan mo akong na-develop na, ha?
Opo, sir. Salamat, ingat. Thank you po. Bye-bye. I just can't believe the wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar. Oh, honey, honey. You are my candy girl. And you get me wanting you. Oh, honey, honey. Oh, sugar, sugar. You are my girl, and you got me wanting you. When I kissed you, girl, I knew how sweet a kiss could be. Ano nakita, John? Anong hiling mo, tabi? John, kumusta sa hiling mo, John? Ma-develop daw sa LPA? Di ba, sabi niya baga, dako lang niya ang tsansa. Sabi ba nga sa pag-asa, di ba pighalan chance na ma-develop ang LPA? Ay. Madurodampog na. Pag nag-drone tayo. May mahanap na ka. Anong opisina kang pag-asa? Awin na. Ay na pangyayari. Pwede nga. Na ma-develop yan. Okay, honey bay. Sipon ng peligro, sipon na ako, bata may radyo klinika pa ako taon-taon. Gini gusto ko magkaturog taon-taon, mga alas 7. Makaturog ko dyan, mga 15 minutes na di. Takulang panturog ta. 7:30 po, radyo klinika kita, ha? Ay, nako. Teachers Day pa lamang pigasilduhan 2 months na salbatan ng pangyari. Adi, 2 bulan na. Kasi tayo papalap ta kay Konine, kay Mayor Perete, sabi ginalay ha. Santo, balikan tayo yan ha. Diyan tabi sa DCOMC ha. Ano na kita? Sabi kan texter John Henry M. Nagsisilos, tabi ako, pumundo ka dyan. Yan ang tunay na siram kung ma-develop ang ibang, ano ito? Good morning. Nakaka-enjoy ang oro indo ni Alexis. Entertaining. Sinasakyan ka man pati ni Alexis. Ay, bako ito. Totoo ito. Bako, John? Ano ito sa puso niya eh? Assuming ka ngaya. Nakaka-enjoy kayong dalawa. Oh. Dapat pala sa vlog mo na di. Alat mo na. Mga ghost projects. Adi. Good morning, Madam Melindawi. Maray na aga po sa imo. Blood Moon. Ano ito? Blood Moon? 782 eh. Tapos ang gutoton giraray. Ilog ko muna si Karen Ala sa Banga Bareta. Karen, good morning Karen. Morning, VP Henry. Poko mas uminot panti katawo ang mga inaragapan no in-emergency kasuhapon sa Gilibong Ibalong Festival Street Dance Parade. Matapos inimakamati min malain sa tangaw kan mauran-uran na panahon. Iwan eh. Sa kumpirmasyon na itinaabot ni Dr. Francis Gerald Gomez bilang sa mga nakaantabay duman, ini ang numero kay mga pasyenteng nasusod niyang inaragapan kasuhapon ang mga pag-iriba sa emergency response team. Dahil sa ibang kan mauran na panahon na ito, may mga na-dehydrate
may mga tinurulikat ating sa gulping enerhiya na tigpapayruling pa sa uro inutan na parada, nagkataranglay na, day na kinaraya kan iba, ikinadismayo na kan kadaklan. 20 dakul pa lang kasubanggi, 20? Roger, and that depends. Talaga, ako nga ni, Karen, kan bakampang may kasubanggi ni Jasmine so mutya ng ibalong na winner? Buda utong so sa mysterism, di pa ako madismayo? Mata. Mata. Ina nataro tagari nagsarabog sumata ko kak. Nakailing ko nagsarabog sabi sa ko ni Jasmine. Namalisan ta ka ngaya po. Gari nga ibang nga so glaring nga ang mata mo. Pati si Pero nga garing nga naghapot kitultula. Kung talaga sabi ko naman kay Jerome, nga ko no, ikaw kanyang white flower. Na gusto maghangos ko white flower ko na. Kita ko gara ko madidismayo ka na iling ko. Mga magayon-gayon bago sa mga mutya. Ata na nga ni. Lima ba itong pina-interview sa mo na Councilor Sunshine? Karoon niya ako madidismaya ako. O, agapi daw tabi ako. Sabi ni Jasmine, dek, pagkaray ngayon dyan, sir. Dek, ngayon, paano nga kita hindi ka madismayo ka? Galing mo naman sa magayon sa medical team? Di ko, bitin ni naantabayan. Di na ako Di mo na iling naman. Inakot ko na sa Ikaw naman saro sa pinakamagayon dyan sa City Health Office? Yan naman. Ang bibig ko, kabiyak ng puso mo. Yan naman. Pero pala, sa interview mo kay Dr. Gomez, 20. Roger lang that. So, na-dismayo? Oo, poco mas Dismayo, pero bang kinit masyado? Yun na nga i-depending. Basta puro pati mga citizen. Kumanlain-lain na team mo organization, itong sa mga inaragapan. Yun okay. Susunod kay Dr. Gomez, tapos man, tulos man na naka-recover, naka-uli naman, wala man na mga major incident na nangyari, tao ka itong puro alawig na parada. Ayun. Okay. Yan ang report, Karen Ala. Thank you. Born to be alive. Ako talaga, John, in-interview mo mga mutya. Pero pigiling ko si Jasmine sa nagtaranin silang 5, ikaanom si Jasmine. Kaya nga ako pwede man si Jasmine mag-intra sa Missy Balong. Kan ako na suma-interview duman sa mutya ng Otto sa Mysteries Nalula-lula ako. Nalula-lula talaga ako. Hello? Hello. Yeah. Good morning, Kadoroy. Good morning, Kadorat. Garo mo nakahurong mo naman sa pag-asa, girl, ano? Obvious. Latosod ka dyan na. Ano masabi mo? Wala. At kasubanggi pa ko si Swerte, taga sa mga mutya ng ibalong na interview mi gabos. Ay, ibagabanggi na pigmati, may digdi sa isla. Aralan ka awang pati. Di basag-basag ka naman kay Tukiling. Siyempre na ma-interview ka latosonta ka na. Siyempre, interviewin ko. Para, si Jasmine nga nasbig para pahapot ko ta. Ano ko magparahapot? Baka iban magkaharapot ko? Jesus, Maria. Grabe, ang kaduratan mo talaga, Kadoroy. Stoy, bakit ito kaduratan? Napon ka ito kaugbahan, latosonta ka dyan. Merry Christmas! Ay, Merry Christmas po! Merry Christmas! Bye-bye! Bye-bye! Standby muna, Joshua. Aramon tanaw ang latest na paningit sa Morning Hirit digdi sa DCG.
Hirit sa DCGB. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Pigalat may kasabagi duman sa stage. Ha? Pigalat may ka Dahil na kinaya? iyo nga. Grabe na surusuan? Aram ko man na may iba pang pagkatapos kang reporting mo sa radyo, may iba kang pigkabalahan. Kaya ba mo? Hindi man. Ade man? Hindi man. Di mo pinagdi sa Legazpi? Ay, madaming tao eh. Oo nga, oo nga. Di mo kay ba? Hindi po. Kaya man pala nagmaong ka. Kasi pasarain nun. Ano? Kasi pasarain nun. Ula. Ula. Ula ang buyo. Na-imagine ko man talaga. Ako pala pigmamasidan ni Jasmine kasi kagawad Sunshine Imperial. Oo. Ako pala sa pigiiling kanduwa. Pag-abot naman sa Miss Tourism talaga. Ganun, nautalso nila ako. Arog pa lang kahit ang pamati. Awinda. Baka mabari ang pag-asa. Ano? Ano ba ka? Hindi na mawala ng tsansa. Ay, upa. Baka naka-monitor. Yung pala ulit. Yung nasala na mga sa istorya. Nasala na mga sa istorya. Yung man ang ganda di. Ano ba ka? Napasala naman kita. Okay, sige. Okay na. Joke man lang ito. Pero ipahanap ko grabe kay Jomar ito sa Miss Ibalong. Oo. Para sa mga hapo to ni Jasmine Kasabangi. Pero gusto ko rin sa makaulo na via Zoom. Mga next month na. Next week. Interview ta sa Miss Ibalong. Iyo. Okay. O sige, go. Yes. Sa dagdag niya tong Bareta, tabi si Henry. Ano? Normal nang May nag-text. May nag-text. bakit? Yan baga nga ako naman sa likod ka nag-interview ka mo. Oo. Arlang kawon niya so nanggarana. Para niya nita, dahil ka nalang usap na rin Mayo. Saan ang maagap sa mo, si Badang Malo. Nakaisip ng palag ko ba? Oh, sige. Sa dagdag niya tong Bareta, Oh. formal ng sinilyuhan na Bicol Regional Hospital and Medical Center asin kan PhilHealth Regional Office 5 ang tarong kontrata ay kinaraman sabi si Henry sa implementasyon sa PRHMC kaining the benefit package programa ini kan PhilHealth tayo ang minataon ni na financial assistance sa mga pasyente na may mga magagabat na kahilangan. Ang The Benefit Package na initabi ni Henry na programa ka na PhilHealth kasi na bilog ng pinag-implementar man sa Bicol Regional Hospital and Medical Center of PRHMC. Covered kay ni Henry ang medyo na pagpapabulo sa mga kritikal na kondisyon ng mga pasyente. Siring na sanabi Henry ang pagpapabulong ng cancer, may na heart bypass, iba pang mga heart condition, kidney transplant, at iba pang mga malala pagkatabi ni Henry Helang na pinakaipuwanin mahal asin haloy na pagpapabulong sa paagi ka implementasyon ng V-Benefit Package at magpabulong ang sarong pasyente sa hospital medyo moro makantidad
na helang sa DBT, zero out-of-pocket expense o kaya wala din babayaran ng pasyente pagluwas kayo sa ospital basta siya sarong miyembro kan PhilHealth. Pero ang sabi ni Dr. Eric Raymond Traboran, ang Medical Center Chief kan BRHMC, kung halimbawa ang pasyente na mapasiring sa BRHMC asin madiagnose na igwanin na magabat na hela asin duma naman diretsyo bubulungon, ang mayor na katiyuhan iyo ang mabuwasan ang paksanon ng mga pasyente pag-abot sa lado pinansyal asin na masiguro man na maski medyo alanganin ang bulsa, pwede sinasabi ni si Henry makapagpabulong asin marahay sa naman itang pinagmamatik-matik na helang. Sigon kay Dr. Eric Raburar, ang programang ini parte kan mga efforts kan ospital para mapahiwas ang serbisyo medikal para sa mga Bicolano, lalong-lalo na itong may mga malala na pigmamating helang asin nakaka-experience ako naging sa party kumbaga financial difficulties. Ang contract signing nangyari dito Henry Kasodma September 5 sa Pavilion Hall kan Marison na hotel doon na sahin sa ni President Alberto. Kumbaga tayo na kay Puwa na maghawayo magpasiring sa Manila para makapagpabulong sa Duterte na pwedeng magpabulong din mga malala na yan sa dito ang dagdag na itong storya tinutukan niya ito yan Kasodma Beswabino may kulong man nga ni may padusang balik adi yuman ang amigo. Anyway, maagi man ang sa due process gayon. Good morning kay Dr. Raul Bendian. Sabi ni Dr. Raul, maugmahon ka palang kasubanggi kang mga mutya iyo. Judge ni si Dr. Raul Bendian kasubanggi. Jaro siya sa mga judges mga tugang sa ibalong street presentation, ibalong dance competition mga tugang kasubanggi. Good morning, tabi Dr. Raulat. Mataka na nga ni Ipan. Halos sabay kita nagtarapos ka sa banggi. Kan pagtripuasan naman sa ibalong park. Mataka na pala na. Good morning, tabi, my friend. Dr. Raul Bendian. Yan. Okay, sige po. Good morning, amigo. Basta magmo na ka sa banggi. Maski ako pirot-pirot ngun yan. Sa totoo lang, Dr. Raul, dako nang iturog gimaray paguloy ko sa bangkita pagpipiyong ko ang nailing ko nang maski ako nakapiyong ang nahiling ko sa mga mutyang kauron me. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:07 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunya pong aldaw nin Sabado, fitsa sa 6 kan Setyembre. Klase sa gabos na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan, asin trabaho sa mga opisina de gobyerno sa Daraga Albay, suspendido sa Lunes, Setyembre 8 sa pag-obserbar kang kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Tribong Pulang Anggi kan Pulang Albay, champion sa Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition. Sa lado nasyonal, mga empleyado kan DPWH nasakop kan direktiba ni Secretary Dizon gabos nang nakapagsumiten in courtesy resignation. Pararihong kontratista na minakoa kan DPWH project sa apat na administrasyon sigon sa Philippine Center for Investigative Journalism. Sa ibang nasyon, 26 na nasyon handang magpalakop din mga soldado sa Ukraine. Business News, dadag presyo kan mga produktong petrolyo nakaarungan naman sa masunod na simana. Health News, paagi para maagapan ang mayupya
o nearsightedness nagbaluwas nin importanteng abiso ang mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Champion po ang tribo Pulang Anggi kan Pulanggi Albay sa pagkatatapos pa sa ng Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition kasabanggi. Mientras na ang tribo Ligawenyo man kan Ligaw City ang ikadua asin ikatuluman ang tribo Bicolnon kang Legazpi City Albay. Ang champion nagresibinin 500,000 pesos. Mantang ang ikadua 300,000 pesos asin ikatulo 200,000 pesos. Sa mga special awards kang competition nako ang Pulang Anggi ang ikatulong pwesto para sa Best in Music and Sound, ikadua pwesto sa Best in Costume and Props, first place sa Best in Moving Choreography asin sa primerong pwesto man sa Best in Dance Ritual Interpretation. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Aramon ta po ang bit-bit na istorya. Kasabay si Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Duwang assistant engineers kan DPWH sa Albay nagbalyuhan in destino. Uya po ang detalye. Nag-kortesiya na kaso hapon kay Ligaw Mayor Nando Gonzales ang bagong Assistant District Engineer kan DPWH na ipinagdestino digdi sa 3rd District. Ini sa persona ni Engineer Joan Morales. Halini sa 2nd DPWH office. Mantang sa Assistant District Engineer kan DPWH 3rd, si Engineer Leonardo Gonzales, ibinalyo naman sa 2nd District. Nagluwas swapping ang duwa mantang basado sa paghugid kan DCG Piños Natural na balyuhan inin destino kan duwang Assistant District Engineers kan DPWH sa duwang distrito digdi sa Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCG Piños. Mga tugang suspendido po ang klase sa gabos na level, mapapubliko asin pribadong eskwelahan asin trabaho sa government offices sa Daraga Albay. Sa Agosto 18 aldaw na Lunes, ini ang bilang pag-obserbar sa Daraga Town Fiesta ngunya na taon. Base po sa Executive Order number 15, 2025 na pirmado ni Daraga Mayor Vic Perete, mahigpit ang implementasyon kanasabing kasuguan sa pagkasabing ang deklarasyon may katuyuhan na magtaunin honra sa kultura as in religious significance kan selebrasyon. Iniwan ang paagit ang aning mainganyar ang komunidad na magpartisipar sa mga aktibidades sa kafiestahan. Mientras tanto, dahil digdi kasabay ang mga opisina nin ahensya asin ahensya na ang trabaho iyon pagtaunin frontline services, partikular na may kinaraman sa public safety, disaster response, health services, sanitary asin iba pang practical o critical functions. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas, Ramon Tampareta na bitbit ni Joshua Bino. Nagkondosir kasodma nindik laging na mga personahe kan Daraga Municipal Engineering Office sa pamayo ni Municipal Engineer Fiel Montaliana. Patapos mailuwas niya to ang istorya kasodma sa programang Anhapot, may kinaraman sa kanal dyan sa Balaguer, Barangay Market Site sa munisipyo kan Daraga Albay na panok na nin mga basura, partikular na mga plastic bottles asin iba pang klase ng basura na nakakabara sa agihan ng tubig. Kinahaponan sa naman, pinabisita ini ni Engineer Montaliana sa iyang mga personahes asin diretso naman nagkondosir ng diklaging tangani mahali ang mga basura sa dapat puta na agihan ng tubig pairarom sa drainage sa irarom kan kinampokan na Regidor Street tuminambad sa mga personahes kan Municipal Engineering Office ang sinakong mga basura, mga plastic bottles na talagang delikado pag-araw kaining panahon ng tag-uran dahil ta barado na kainian na agihan ka na tubig. Posible naman na umapaw ang tubig ba pasisiring sa tinampo, minalakop pati ini sa sentro kan na Daraga Albay. Kung kaya tangani malikayan ang siring kaining sitwasyon, tulos man kay may pabot na to ang nasabi ng concern, diretso man nagpa abot o nagpadaranin mga tao ang Municipal Engineering Office
para mahali ang bara sa kanal yan sa Balaguer Market Center, Galbay. Ang pangapudan, maging responsable ang Saro sa pagtapok ng mga basura na dahil makaabot sa mga kanal na iyon minakausa ng pagbabara asin pagbabaha sa nasabing lugar. Dagdag na bareta, Josh Pobino, DCGP. Iba pa niya itong mga pareta, ipinahayag po ni DPWH Secretary Vince Dizon na sanggat 1% na kan mga empleyado kan ahensya nagsumiter nin courtesy resignation. Kamabutan kan direktibang ini na linigon ang DPWH sa pagdangog kan House Committee on Appropriations. Sinabi ni Dizon na sa proseso na sinda kan pag-uugid sa mga resignation na sinigwama ni nagkaperang tinanggal asin pinadismiss. Idinagdag pa ni Dizon na makakalaom ang publiko na sa mga masunod na aldaw asin masunod na simana may mga masunod pang tatanggalon asin ipapadismiss. Sa ngunyan may proseso sinda sa pag-review kan pagsumiter kan courtesy resignation. Alarmario, may dagdag pong report. Luway naman na mamatian kan mga saradit na negosyante ang epekto kan mga darakulang aktibidades kan Legazpi City siring kanibalong festival na tabang sa turismo. Ini ang feedbackan mga saradit na negosyante lalo na sa Boulevard area dahil talagang dakulang paborman ang nakukuaninda pag siring kaining kadakol ang mga tao nagbiresita sa lugar na ini. Na Boulevard saro sa mga tourist destination ngunyan kana Legazpi na talagang bigyan-bigyanin tao lalo pag maray ang panahon asin may mga darakulang aktibidades sa syudad siring sa pinagamaotman ni Alcalde Isiam Ismael na ipagpadagos ang mga siring kaning aktibidades dahil tapaluway-luway na papaboran ang mga saradit na negosyante asin ibang sektor para sa turismo kan Legazpi City. Alarmario, DCG. Makusugpong kinudinar kan Integrated Bar of the Philippines o IBP ang mga ghost asin substandard na government project asin piglaladawan na bako ining isolated abuses. Tirawalin doon kainin na ansiring na klase nin korupsyon bako sa nang simple paglaspag din fundo kundi sarong direktang pag-atake sa dignidad ka na manuwaan asin pagsuhay sa mandatong nagsasabi na ang public office sarong public trust bilang parte kan pagpapanimbag sa mga responsable sa anomaliyang flood control project. Piglansar kan IBP katawang ang Anti-Red Tape Authority o ARTA ang nationwide anti-corruption campaign. Mabugtak ini nin mga anti-corruption desk gabos na chapter tanganing magsilbi na reklamo ebidensya asin magtaon nin tulos na kasimbagan mantang bibilogon man ang Committee on Good Governance para mas mahiwas na investigasyon asin pagsusubaybay sa integrated o sa integridad kan serbisyo publiko. Mientras tanto, biyahe kan jeep sa laog kan Isla San Miguel, Tabaco City, aprobado na. Jomar Bien sa detalye. Madalabos na sa lalong madaling panahon ang hahagad na biyahe ng pampasahirong jeep sa laog kan Isla San Miguel, kan Tabaco City. Ini matapos na aprobaran na kan sangguniang panglungsod kan Tabaco sa ikatulo asing final reading ang ordinansa na minaadaptar kan local public transportation route plan kung saan kasabay na digdi ang biyahe kan mga jeep sa Isla San Miguel. Basado sa DPWH na
pigpahold kaini ang bayad sa nagkaperang kontratista na imbelto sa Ghost o Peking Flood Control Project. Sigon kay DPWH Secretary Vince Dizon, nakaibahan sa mga kontratistang daingo na babayadan iyo ang Wawaw Builders as in SYMS Construction Trading na parehong na blacklist as in dain na pwedeng mag-ako nin mga bagong proyekto gikan sa gobyerno. Ilang tinawanin doon ni Dizon sa pagdangog kan House Committee on Appropriations. Mantang kung igwaman in ongoing kay puhan na tapuson man giraray ang pagtrabaho kan mga ini. Dagdag pa ni Dizon na tuto karon ninda kan operations group kung paano magiging sistema asin kung anong gigibuhon para madagos ang mga proyekto. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional sa laog nin 20 taon. Apat na administrasyon pon Arroyo, Aquino, Duterte sa Good Marcos. Mantenidong pareho ang kumpanyang nakakatokdol nin pinakadrakulang kontrata sa Public Works. Sigon sa report kan Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, lakop paman giraray ang mga problema sa pagkakaigwanin kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Kaibahan sa mga problemang inan mahiwasan na korupsyon asin anomalya sa pagpili ng kontrata, kulang sa kwalifikasyon asin maluyang performance kan mga contractor, magagabat na political influence sa pagtaon ng kontrata asin maluyang regulasyon asin pagpapautob. Pinangaranan kan PCIJ ang kumpanyang pirming laog sa pinaka nangingeno ta kontraktor kada administrasyon kay banigdi ang Eki Parco Construction, Sunwest, Highton, Legacy Construction, LR, Tiki Builders asin St. Gerard Construction na sa diri kan Familia Diskaya. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kan mga patalastas sa GB News Express. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Dicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Dicolnon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Bareta alas 6 sa GB News Express. Mga tugang, panagos kita ngunyan sa mga bareta kay puhan po ni ako Bicol Party List Representative Elizalde ko din extensive check-up matapos na bumagsak ang sa iyang blood pressure sa 90/60 mantang nasa Estados Unidos. Inang sinabi ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Sigon sa kongresista na sa Amerika si Congressman Saldi, primero naghatod inikan sa iyang akit na nag-aadal sa sarong universidad duman. Ikadua, in time naman sa iyang extensive check-up sa Estados Unidos. Dagdag pa ni Garbin na may travel authority sa Kamara de Representantes ang biyahe ni Kongko. Mantang kan maglusad ini sa pwesto bilang pamayo kan Committee on Appropriations. Talagang permi na ining nasa abroad dahil sa iyang heart ailment asin perming nagpapacheck up. Sigon kay Congressman Garbin, puon pa kan Pebrero, sigin ang biyahe ni Congressman Ko sa ibang nasyon arog kan Singapore para maghanap ng second opinion may kinaraman sa iyang kondisyon. Nakadalagan ang mga bombero sa Metro Manila o kaya sa Manila International Container Terminal o MICT matapos na mag-send sa group chat kan fire volunteer na si Samuel Phoenix nin retrato kan nasusulo na trailer truck sa barangay 20 Parula, Tondo, Manila. Bandang alas 10 aga kan nakaaging aldaw kan magresponde sinda sa lugar. Alaga nagabot sinda na nakaparada naman ang truck asin dai man pala nin nasusulo. Imbes kay ni artificial intelligence o AI generated sana ang retrato kan nasusulo na truck maabot sa 4 na truck na bombero. Onin bombero ang nagresponde kay ibahan ang truck kan Manila BFP. Sigon kay Recto Engine Chief Samuel Phoenix na delikado ang pagpapalakop ng bako totoong informasyon lalo na sa mga emergency dahil pwede sindang makabangga. Mantang nagre-responde, naglaob sindang mapapanimbag ang nagpapalakop kan salang informasyon. Pwede na magmulta ng 50,000 pesos ang sisay man na mapatunayan na nagpapawagas ng saltong informasyon may kinaraman sa sulo. Bareta mga tugang sa ibang nasyon. Nagtao po ni sigurasyon ang 26 na mga nasyon na magpapawagas ng mga soldado sa Ukraine kapag nagkaigwan ng ceasefire deal sa pagulta na ninda kan Russia. Inang naging kasimbagan kan European countries na nag-atindir sa Coalition of the Willing Summit duman sa France. Sigon kay French President Emmanuel Macron, natulo sindang mapadaranin mga persa para dai magpag-utron pa kan Russia. Ang ginibo kaning pag-atake na magpuon kan taon 2022. Nakahuron kay ni si US President Donald Trump kung sain handa na magpadaranin soldados ang US. Hinaga ni Trump sa Estados o sa European Union na dapat dai sinda magbakal nin mga krudo hali sa Russia. Magigiramduma na nagkaigwan ng personal na paghuron sinda Trump as in Russian President Vladimir Putin siring man kay Ukraine President Volodymyr Zelensky para isulong ang pagtatapos kan gyera kan duwang nasyon.
Business News. Business News. Maitaas ang presyo kan mga produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigon kay Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Ronela Romero, ang aumento sa masunod na semana base sa 4 na aldaw na trading sa Mean of Flat Singapore o MOPS. Alagad, posibleng magbaba o magitaas ang estimate na ini. Depende sa resulta kan trading kasuhapon. Pagkakarkulong maabot sa piso ang aumento sa kada litro din gasolina. Dagdag pa na 1.40 kada litro para sa diesel, 1.80 o kaya 80 sentimos sa kada litro nin kerosene. Yan po 140 daas sa diesel ang increase sa Martes, as in 80 sentimos sa kerosene. Maraming tanaw ang health news, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. May kinaraman po sa mga paagi para magapan ang nearsightedness o myopia. Sigun yan sa mga expert. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ordinaryong namamanan, myopia o nearsightedness. Alagad, dakol man na dahilan ang pagkakaigwa kayo ni sigun sa mga eksperto. Dakulang factor ang blue light kan gadgets as in screen time. Dahil ang iba, da isa na nagbabasa ng message kundi talagang nakatutok na sa cellphone. Takot kini mas nagdidiit naman ang pigigibong outdoor activities kapag babadhan sa rong individual sa paggamit ng cellphone. Or medyo kini sinabi kan health experts na dahil daing masyadong natural light o sunlight na nagalawag sa lawas na parte ka mga panginot na pangipugan mata, nangyayari ang nearsightedness. Nagpulos ng tips sa mga eksperto para maibitaran ang paglalakay ni lalo na sa panahon na dahil na maiwasan ang paggamit ng gadgets. Saro ang 20-20-20 rule sa mga bigasabing epektibong gibuhon para maiwasan ang paglalakan myopia. Ini iyo ang paghiling sa rayo o 20 pie o 20 feet away sa laog ng 20 segundos kada 20 minutos kan screen time. Sa pagi kan 20-20-20 rule, maibitaran ang pagkabagal asin pagkulog kan mga mata. Dagdag pa ka mga eye experts na ang mga mata automatic na nag-adjust kaya dapat tawanin panahon para mag-recover. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa. Sa kamugtakan kang panahon, kay ba po si Alexis Ruivivar. Po sa ating weather forecast, kunya na aldaw, padagos ang epekto ng southwest monsoon or ang paros kang habagat sa bilog na Bicol region kung saan makamamatay sa kabikulan ng bahagyang panganuron sagkod sa mga panganurong kalangitan na may pulo-pulong mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldon. Sa ngunyan, igwa po kitang ga-monitor na bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility, si Tropical Depression Lani. Nung si Bagyong Lani ay huling nahiling sa layong 305 kilometers sa west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay ni Lani ang lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 55 kilometers per hour. So itong si Lani ay wala namang direktang epekto dito sa Bicol region, although ang associated na habagat ang magdadala ng mga pulo-pulong pag-uran dito sa buong Bicol region ngayong araw. So ina-expect natin itong si Bagyong Lani na posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas din. So maliban dito, wala naman tayong ibang monitor na bagyo or low pressure area sa laog at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bale, yun po para sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Ruivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita.
Mga tugang iyang pandetalles kan mga bareta ang unyan pangaldaw. Sinurat News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, asin Nicole Ann Gloriani. Siri man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa lugar. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon nin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ibalong! Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby! Thank you, baby! Ulitin mo nga, baby! Ulitin mo. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby! Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. Araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay po nasabayan ng protecsyong liver aid. Liver aid, Silimarin capsule. Ang liver aid, Silimarin capsule para po sa salud as in proteksyon kang atay. Hindi po may Silimarin na halis sa herb natural kaya aligta. Ang Silimarin kang liver aid. Saro po ang antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, abangan po mga tugang tod-tod si Dr. Risa Milante, ang saro tabi sa tuyang matibay na dermatologist digdi po sa Legazpi sa Bicol, ha? Sa tuya tabing magiging topic tod-tod yon tungkol sa isyu kan mga problema sa kulit. Yan, ha? Skin problems. Abangan po nindo yan tod-tod, ha? Yan na pig-apod ng mga common skin infection sa satuyang mga aki. Asin iba pa magin sa mga may edad na. Yan, ha. Mamaya po yan sa programang Radyo Kilinigan sa tuya tabing guest, Dr. Risa Milante. Yan. Saro pong doktor, asin saro mga tugang na certified dermatologist and dermatophatologist kan Philippine Dermatological Society. Yan. Dermatophathology Society of the Philippines, International Committee for Dermatology, Union Europini Medicine Specialistis. Uyog-uyogon mo yan. Yan mo sa tuyang bisita na. Ako yun, expected ko na ni John. Dermatologist sa tuyang bisita. Ano naisip mo yun pag ang Dr. Dermatologist? Ano naisip mo? Siyempre, di ba? Ha? May glaring beauty si Dr. Risa. Tanda na. Dermatologist, di ba? Okay, sige po. Oy, congratulations sa mga winners. Tawang ko lang kidoon ini. Pinatake note ko ni Kasubanggi kay Jasmine habang kami tabi niya unduman sa Ibalong coverage. Ha? O, congratulations, tabi. Giraray, although aram rin ang champion tabi, duman. Pero oni po sa mga minor awards na nakuakan mga champions. Ha? Ang special awards tabi na Best in Music and Sound, napaduman po ang third place sa Pulang Anggi. Yan. Second place, Tribo Ora Urbanwa. Yan.
And first place, tabi na pa naman sa Tribo Sinag o Sinag. Yan, ha? 50,000? Imagine, ha? 50,000 tabi ang first place. And best in costume, napaduman tabi third place sa Tribo Ostik, Libon Albay. Second place, Tribo Pulang Anggi, tabi. And first place, Tribo Ligaw. Yan, siya po ang best in costume. Tapos, mga tugang ang pig-apon na best in street dance. Third place, Tribo Ligaw. Second place, tabi Tribo Bicolnon. First place, Tribo Pulang Anggi. Yan pong pig-apon na best in street dance. Number 3 na category, best in ritual interpretation. Third place, Tribo Ostik. Second place, Tribo Ligaw. First place, Tribo Pulang Anggi. Kwan man talaga, masususog muna kung isan first place sa gabos na mga minor awards, mga tugang. Tas siyempre, nakuninda yung gabos, tas hindan mag-overall, ha? Ibalong overall winner. Yan. Congratulations po sa Tribo Bicolnon. Sina po ang second place. Nakakuatabi kan 200,000 pesos. Yan. Tapos, ang third place, mga tugang na paduman sa Tribo Ligaw. Mga matibay man talaga. Tabi sa mga performances kan mga ini. Tapos, ang 500,000 pesos, na paduman tabi sa champion sa street dance competition, Tribo Pulang Anggi. Pero kung mahiling nito, kung naghiling ka mo ka sa banggi, kung mga tugang sa contingent number 1 hanggang contingent 9, mga matibayon talaga. Mga magayunon, sabi nga ni Councilor, Imperial, si Councilor, Sunshine Imperial, dapat na ngayon, panahon na kita na magpartisipar kita sa mga national competition, sa tuya tabing mga kwandigdi, mga contingents ta digdi. Magayunon man talaga sa pagka-execute mga tugang kang halos gabos na mga contingents, no? Kaya lang, siyempre, igatabi diyang kipinaka. Igatabi diyang kipinaka na yung mga tugang an manggagana. Ano? Kaya lang, sabi ko na nga ni Kasubanggi, nagtapos kami quarter to 12. Nagranisa mo si Councilor Alan Ranyola. Sabi ni Councilor Alan, sa masunod nga, adalan tanang yung kimaray. Di ba? Ano ito, inabutang kaming quarter to 12. O kami nahudyan kami nag-aral sa kami kan mga, nagtaranggal kan mga gamit kan samuyang sit-up para sa samuyang live broadcast. Nabutan kami mga magalauna. O, nagkaraon kami, ano nga po kayo, breakfast, nagtripuasan kami mga alauna, pasado alauna, nin pagkaaga. Di inumaga tayo kagabi. Tinugmon man ako yun nakampang ko talaga sumutya ng Ibalong. Salamatunon tabi kay Councilor Sunshine Imperial. Kasi Councilor Sunshine, babarkadahon kong maray ini. Barkadahon kong maray ini. Di na rin sa muya duman sa 10th May. Kung na sa muyang live broadcast tabi, so mutya ng Ibalong. Ang paghuna ko junior, saro sa nandadarahon niya. Ang paghuna kong guguyudo niya, saro sa na. Sumutya ng Ibalong lang. Dinara niya gabos, pati ang runner-ups. Kasabay so, mutya ng Ibalong Tourism. Dinara gabos duman. 5 gabos, tabi. So, dinara sa mo duman sa atin na-interview, may tabi Kasubanggi. Aralang kawon. Buda, sa bagay, may mga hil, nakasulog ki. Haralang kawan takon, pero talagang makuha ka talaga, magkarulula ka man ang gano'n. Iba man talaga pagkampang may beauty queen sa di. Pero ang pinaka-beauty ng gano'n sa kong iba, dahil saro lang talaga yun ang pinaka-beauty sa ko. Pinaka-beautiful sa ko. Dahil iba. Si Mrs. yan. Congratulations tabi sa gabos na mga winners natin duman sa Ginibo tabi na mutya ng Ibalong. At talaga, mga estudyante ko ngaya iyan sa PCC Tribo Pulang Anggi
ustik, ang gusto sabihin kang ustik, astig. Talaga ha. Thank you, Tabi. Ate Angel. Ang sabihin pa lang kan ustik, tas sa pulibon, tribo ustik. Ang sabihin pa lang kan astig. Yan. Tigasin. Yan. Okay? Sige po. Salamaton. Congratulations, Tabi. Sa tuya na mga winners kaso Banggi. Hanggang nag-aga Tabi so ibalong street presentation. Base naman sa report ni Karen, June 20 ang nadismayo. Paghuna ko, dahil kinadismayo ka sa hapon, so sa kuyang ex-girlfriend, member kan medical team, yun duman sa park, sa ex-girlfriend ko ka sa hapon, yun duman sa Ibalong Park, no? Yun sa medical team Tabi, no? 20 pa lang, kang hinapot ni Karen si Dr. Singa na yun? Dr. Gomez, 20 palanso na dismayo kasuhapon, kasubanggi, dahil lang siguro sa init o baka paragal na, so sa tuya na mga, karaglang kaya ito mga estudyante, mga estudyante. Pero mailing mo talaga so albayano creativity. Kung paano nag-create king mga costumes, paano at ang steps kaya kan tulong klase man sana, di ba Dr. Raul? Ang steps kanso ngaya paghagot, tulong klase yan eh. Talagang ko sa explanation kasubanggi ni Jasmine, duman sa Muya Tabi na pag-annotate sa TV, may steps yan na common Tabi sa Ibalong Festival. Di ba? So, tulong klase man sa na steps na pwede mong improve mga tugang susog duman sa disenyo kan sa imong choreographer. Okay? Pero enjoy yun man. Kita kaso Banggi, Tabi kaya sa masunod gayud na Ibalong Festival, adalan pakimaray ito ta. Dapat gyud na mag-abot na alas 11, na quarter to 12. Imagine quarter to 12 na tapos. Pero maski ako yun, mata nga ito yun natapos yun. Tanagampang ko sa utong mutya ng Ibalong talaga. Anong labot ko ka ito mag-araga ito? Sabi sa ko ni Counselor Sunshine, para kinarawan ako ni Jasmine. Kaya nga sir nga sumata mo ngayon, nagriliwanag nga kanailing mo ito. Kaya nga sumata mo ngayon, nagbukas nga sumata. Awinda. Anyways, sabi kan mga teenager. Anyways, Tabi. Congratulations sa mga winners natin. Para po dyan mga tugang sa Ibalong Festival. Doon ang closing kay ini. Di ba sa aga, o dyan na Banggi pa eh. May bini concert pa dyan na Banggi. Ganito sa pinapangultimo na pinakarakula mga tugang na event kan Ibalong Festival. Kaya may bayad ito garing. May bayad ito Tabi. Kaya ilingon na lang nindo Tabi kung yung bini, pang teenager ba kaya? Pang teenager iyan na bini. 4 steps pala. Tama, Dr. Raul, tama. 4 steps. May pig-explicar kasubanggi habang nag-rotate kami, may pig-explain sa kuya si Kwan, may pig-explain sa kuya si Jasmine. Ako nga sir, kana ko nga nasa high school, garo high school siya, naging parte siya kan preparation kan mga props. Kani pala na newscaster tang ini, may talent sa music, wala so creation kan mga props da. Sarusin na sa mga nagtuwang ka ito kan high school siya. Kaya, igwa nga yung steps ngayon na pigsusunod. Sabi ni Dr. Olbendian, may 4 steps na pigsusunod. Number 1 na step, uragon. Paggata. Paghabol. Asin pagtanom. Ako Tabi, nag-introduce kan basic steps ang mga lyrics of the soundtrack. Kaya daw, diba na? Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong na! Di ba? Mga ipalan sa lyrics Tabi. Thank you Tabi, Dr. Olben yan ha. Pati palan so, so pagtanom. Pagtanom. Kapangganahan. Yan. Itong mga steps na to, 4 steps, common, those are the basic steps mga tugang na ginamit duman. At sa mga choreographer
ito na pwede mong ma-improve. O di, actually, kung masanap, kung mahiling mo simpleng steps, pero mahiling mo so creativity kan mga albayano. Paano nag-create ki mga props, paano tabi nag-isip ki mga bado. Doon mahiling, di ba Dr. Olben yan? Tasaro din sa mga judges kasubanggi, si Dr. Olben yan. Doon mo mailing da, ito nga na, albayano creativity, albayano ingenuity. May kinaraman po sa mga istorya base po sa ibalong epic. Hello? Ano, amigo? Nailing ko, enjoy yung ka. Nailing mo ako sa banggi dumaan? Parati niya ako si Andre. Maski alas 12 ibigyan, hindi pa ako napipiro. Bakit pag-usan na saro? Pag-uli ko sa harong, mas ka nagpipiyo ngayong nailing ko. Yan manangga. Okay. Ang ibang mga ake na estudyante iba, magpinatarap. Aha, oo. Di, balon ha. Me, balon na. Okay, sige Migo, salamat. Balon ha. Iyo, okay. Sige, salamat. Maparam na kita alas 7 na po. Masunod tabi ang DCGB Bareta alas 7. Dahil nakalawag si Jasmine ta. Kanito, buda may klase kayo siyang 8 o'clock eh. Nagmamasteral kaya ito. Kaya, Senior Director Mar de la Cruz na muna. Tapos, dyan pong 7:30 sa programa niya tong Radio Klinika, ulitin ko lang, ang sa tuya tabing bisita si Dr. ano yan? Riza Milante. Saro po na dermatologist, certified dermatologist. Pag-irestoryanta po ang mga common skin infections in children. Yan. Sa mga maski adult, lalo ayan tang masimbagon yan. Tabi kasabay si Dr. Riza Milante. Saro pong certified dermatologist. 7:30 yan sa programang Radio Klinika. Ibang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Pero kasabang inumaga kita eh. Kesa na. Sa ngaran po ng serbisyo publiko. Thank you, goodbye, mabuhay. God is good all the time. I love you all. Attention!